Halo guys, sekarang sudah acara pelantikan selesai, kita beguyur pulang. Ini masih di dalam Stadion Jakabaring. Kita pulang dulu. Pulang, mau mandi, mau sholat. Alhamdulillah, acaranya sukses. Minta kopi. Adek, adek, minta kopi ya, coba, adek. Apa? Kopi. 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 Kop. Buka, suruh mama ambil. Nah, ini. Ini, Pak. Ngapain suruh mama? Ayo, balik duluan. Kenapa dia buka jendela? Lewat sini boleh, kan? Itu mobil itu mana? Tutup kan? AC-nya nggak dingin. Tunggu, tunggu, tunggu. Hah? Rendah ini. Hah? Rendah ke nian jendela. Buang. Kenapa? Nah. Jadi? Iya, ini perak ini. Aku datang ke perak ini. Ini perak. Ini. Boleh apa sini? Nggak boleh lah, kita kemarin tuh. Kan main jalan. Boleh. Oh, kan boleh kan? Di sana nggak boleh. Soalnya langsung dari sini. Nah. Tutup. When you say stop telling people what to do, that just makes you more evil. Ini nih kemana keluar ya? You've probably walked past someone. There's a possibility that Ada duduk di belakang, ada.